Today, I challenge my brother to a 1v1. Nice shot. Since he's the much better golfer, I'm asking for 9 strokes. Parehas tayo downhill putt. Will I be able to overcome my inconsistencies and keep up? Nice one. Nice shot. Go mo. Hole in one Fade, muna. fade. Made par there and Drew made bogey, I think. Or will Drew prove that taking on a single digit is not an easy feat? Nice shot. Nice. Wow. Wow. Who's gonna come out on top? Let's find out. Wow. Oy! Sayang. Sa... Birdie sana yun. Oh. Okay, so it is currently 5:30 in the morning here today, and Drew and I are off to compete at another tournament today. Huge thanks to 3 Strokes, of course, for making this video possible again. Head on over to 3strokes.ph and go check them out. But besides the tournament itself, I challenged Drew to a 1v1. Well, if you've seen the channel, you all know that Drew is a much better golfer than I am. So I am asking for 9 strokes. You know, 9 strokes I think is a fair deal. So anyway, I'm gonna go get ready and see you guys when we get to Hollow Ridge. See ya. Alright. We are at hole number 1. Oy! Ay, ay, ay. Baka gamitin ko na yung mulligan ko. Mahirap yun dun, no? Oh, no. Kick right mo. Kick right. Ayun! Right Nice! nga. Gamitin ko na yung mulli ko. Na isa. Sama ano na. Para... Yun, solid. Kart golf. Pwede ba ipasok yung cart ngayon? Second shot on the down slope. Grabe. Hirap nito. Hirap naman ito. Mag-wood na ako dun, 5 wood. Okay. Third shot, bawi tayo. Nice shot. Okay. Safe kaya yun. Wow. Patong mo. Go! Nice shot. Go! Okay, so he's Sayang. sama ng mga lay ko. Puro down slope. Alright. I'm playing for bogey over there. Bad for start. 58 tayo. And Drew's, Saan to? Kaliwa? I don't know. Left to right. I think he's chipping for par. Okay. I think. Sit! Wow. Sit! A shot. Hirap niyan. Sobrang hirap niyan. Go! Konti na lang eh. Sayang. Right to left ka? Okay, sige. Okay ako dyan. Okay. Parang diretso. Pwede Di bumali, diretso. O right edge. Paano hindi Triple bumali yung bogey. kanya? Pwede. Go to your home. Oh! Pating par sana yun. Oh, pating par sa Sayang. kanan nga. Ano? Okay. Tsaka mabilis yung green, ha? Kanan nga, parang right edge nga. So, ano na lang ako. Kung under 9 ako magsa-start. Ano na lang ako, triple. 6 under Six na ka lang ako. 6 under. Mabilis mo lang natatapos to.
Ako, one over naman ako eh. 1 over. Oo nga. So, Bogey. ako 3 over. Okay. Mag-aim na lang ako sa gitna nung ano. Dalawa. Para Ako nga, no? kung mag-fade or mag-draw. Alright, hole 2. This is a hole-in-one hole. There are 2 holes that you can make hole-in-ones. Parang with, no? With? Parang malakas. Oo, pamakasobra to. Okay na. Ah, di nag-cut. Ay, Uy, short pa. Go! I might just aim at the pin on the left. Go, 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 Ano go, ba go, yan? go! Ah! Kakainis ah. Alright. This is my third on this par 5. Been having technical issues since the second hole. 130 yards, I have an 8. Tumama eh. Ganda na eh. Ah, kainis. Iniiwas ko na nga eh. Saka sinara ko na para mababa yung flight. Oh, he hasn't hit yet. Okay. Drew's third. Ay, bunker nga. Bunker nga. Bunker nga. Ay, Ah, wala nag... dalawang beses ko na nakabig ah. Hole 3, I hold out. Wow. And I have no proof. Son of a gun. So I hold out for par. Drew bogeyed 3, so I'm at 6 under net, 40 yards. Oo nga eh. Sayang. Pating ano yan, par? Ako? Alright, choice in the bunker. Go! Kapal ng sand. Ano ka doon, par? Bogey. Bogey. Bogey Okay. pa din. Hindi pala siya sobrang bilis. Oo nga po, akala ko super bilis siya. May times na sobrang bilis eh. Thank you. Bogey, bogey. Okay. So, ano na ako? 4 over na ako, no? So, 5 under na lang ako. Oh no! Ah, ha ha ha. Ngayon ko pa na hook. So paano yun? Saan magda-drop ako dun? Alright. Damn it! Yun, sakto, walang hangin. Good drive. Ayos yan. Ganda yan. Short. Ang lakas ng hangin. Parang na-solid ko yun. But, Oy! uy, top ball. Ah, ha ha. Sabog ah. Wali, wag lang mag-triple. Okay. Second shot. Make it count. Make it count. Nice shot. Ah! Maliwa. Oy, short! Grabe yung wind talaga. Oo nga eh. Ganda na ng kuha nun. Bad trip yun ah. Saka nag-left. Alright, 2 for his. 4. Oh, grabe pa yung din, hangin. no? Short pa rin. Grabe yung wind. Okay, I'm playing for my third. Okay, I'm playing 3. Who's playing what, 5, I think? Nice. Sit. Ah, pati yung Not bad. chip ko nakakabig ko.
2. I don't know what he's playing for now. Kulang. Kulang. Uy, short. Ah, Ayun, may pala tayo eh. Free read. ang ganda nga nung linya. Kulang yung bali. So kanan nga, no? Yeah! Okay. Double. Okay, Okay. at least nakuha ko yung speed. Nakabig ko lang. Pati yung putt ko, nakabig ko. Ano tayo? Bogey. Ayos. Okay na ako sa pa-bogey-bogey lang. Shot! Wow! Yun. Nice shot. Thanks. Nice shot. Lakas ng hangin, oh. Thank you. Okay. Sabi sa'yo, bawi tayo. Na parang with eh, no? Ang lakas ng hangin eh. Oh, pag ganun eh, no? Hindi ko maintindihan yung ginagawa ng Oo nga hangin. eh. Baka 9 na lang. Parang Kaya mas nga eh. mababa. Tapos Bahala hindi ko na. na lang lakasan. Hatawin ko na lang tong 9. Nice shot. More! Uy, short! So, pwede ako mag-9. Pwede tayo mag-9. Okay, magka-club up na nga talaga ako lagi. Lagi akong short. Yun. Go! Uy, Go! anong pinalo mo? 9. 9? Pero chinook ko pa. Tsaka medyo ano eh, hindi ko nakuha ng ano. Medyo natap. Okay, we are both putting for birdie. Super bagal to all the way ano. Tapos side hill pa. Grabe. Dapat pala nag-overclub na talaga. 3-putt territory to. Pero doon So, yun nga, sa may shadow, doon sa may kanan nung dahon na dilaw. nadilaw. Okay. Eh. Tapos sobrang bagal. Grabe to. 3-putt territory nga to. Tingnan namin. Layo ng bigay ko. Ang laki. Yun lang po sa loob ng siya. Oo nga eh. Layo sobra. Turn. Turn mo pa. Ganda. Good putt. Malaki. Solid. Malaki yung ano. Ako ang laki nung nabigay ko eh. Bagal pa rin, no? Yes po. Uy! Oh, take it. Thank you, thank you. Sayang. Bogey. Bogey pa ako. Hati-hati. Wow! Uy. Nice, nice. Good putt. May Nice konting, par. may Solid. konting kabig pa yun. Lakad na lang kami. Padala Nice na. par, nice par. Thanks, thanks. Okay. Hole number 6. Boom. Hina. Hindi ito tumama eh. Oh. Doon na lang din ako mag-in. Uy! Shit, kumanan. Oh no! Safe yun doon. Hassle. Napaaga. Napaaga yung ikot. Punch out lang, no? Hirap naman yung lay ko. Alright. Second shot. Punching out. Wow. Wow! Nice out! Sit, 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 sit. Tama na. Okay. Okay. Wala sa isip ko, pakabig nga pala yung lay. Saan ka ba napunta? Hindi ko nakita. Nakakita ko lang. Maganda yung... Doon. Layo eh. Okay, do second. Uy! Nag-shank. What the shank? Kakaisip ko nung head down. Sana lang wag kumanan kasi pag kumanan tatama ako dun sa puno niyan.
Cut, cut, cut! Hindi nag-cut. Hindi nag-cut. Gitnang gitna ako tinamaan, no? Kaso tumama eh. So sayang. Mahina na naman yun. Pero okay lang. 1, 2, third shot ko. Okay. Kaya ko na ipatong yan dun. Shot. Shot. Side hill. Side hill. Okay, currently looking for my ball. Ano yan? Uy, ayos. Nice, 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 nice. Okay. 100 yards, sakto. 100 yards. Sige, 48. Paano, paluan na natin. Para mapahinga ka na. Di ba? Maybe I'll try to aim at the coconut piece and then hook it. Maybe. Short, no? Okay lang. Konti. Pero nakuha ko yung shape na gusto ko eh. Sobrang short ba? Hindi naman. Okay. Kaya ko yung naman po. pasok ulit natin. Kaliwa, no? Right here. Saan ang ano mo? Sa may sa may circle? O lagpas pa? Okay. Wow! Oy! Sayang! Sa... Birdie sana yun? Oh. Sayang! Ay, hindi. Par sana yun. Sayang! Full out na Na-feel naman ko na sana. eh. Sabi ko, kaya ko ipasok to eh. Side hill. Sayang. Oo nga eh. Opo, sayang, sayang. Par, ay, bogey. Mabagal, mabilis? Hindi ako pinagbigyan. Medyo mabagal. Mabilis. Oo, dito mabagal. Okay. Birdie putt, kaya. Birdie putt. Ganda, ganda. Do it. Do it. Uy! Thank you. Take na yun. Thanks, Nice thanks. par. Sayang, Oo nga eh. oo nga eh. Babali na sana eh. Shot. Layo. Solid. Medyo na solid yun. Good drive. Kumanan pa rin sa dulo. Bunker. Naku, pasok. Naku, pasok. Bunker. Ala, dumikit ka Nasa pa. may lip pa. Whew. Let's try. I am going to try. Ayun oh. Nice! Wow! Abot Wow! Abot mo. Patong! Nice shot! Nice. Woo! Birdie Thank you, chance thank you. yun. Okay. Whew. Tumaas yung adrenaline ko dun. Alright. Okay. Ay, ay, ay. Okay. Okay lang. Up and down. Birdie chance yun Sana. sa'yo. Sana. Sana ma-birdie ko. Alright, I have that for birdie. Let's try to make it. I'm gonna try to make it. I'm gonna try my hardest to make it. Then Drew is just chipping for birdie as well. Ano, birdie natin to, Diana. Shoot mo! Sit! Oy! Laki nung kick sa kanan. Ngayon, no, easy bird yan, no, uphill. Ano, sana, sana. For the bird. Yan. Good! Take it. May counting kabig ata. Shit! Ayaw! Ang nakabig mo ng konti Thank you, eh. thank you. Sayang.
Nakabig. Oo, parang. Bad trip. Tayo uphill tayo, no? Malakas! Ang lakas! Pitik ko eh. Yung pitik ko. Nice bogey. Bogey nga ba? Bogey. So, ano ka na? 6? 6 over. 6? Ako, ano ba ako? Ganun pa rin yata. Ilang ka 4 under ata. O 3 4 under. Layo pa habulin ko ah. Cut! Sakto yan. Nice shot. Nice drive. Solid ah. Saktong-sakto yung cut. Sakto yung fade eh. Kung di nag-fade, wala. Kung di nag-fade, jabong. Ako dapat, gusto ko straight ball flight lang. Nag-cut pa rin ng konti. Yun, Safe? safe. Ay, ayaw mag-draw eh. Alright, I'm safe. But again, in the rough. Nasa rough na naman ako yata. Cut. Thank you. Hindi maganda kuha ko eh. Sa Fine dulo na ko lang. tinamaan. Pero pwede na. Shot! Go mo! Ay, parang Go short. mo! Grabe naman yung wind. Overclub na nga yun eh. In-overclub ko na yun eh. Sige. Ako ba? Ako rin short din ako eh. Hirap na to. Ay, malakas. Sit! Okay lang. Pwede na. Kaya pa i-save par. Hirap na to. Yun yung iniiwasan ko. Ma-short nung Konti ganun. na lang eh. Ang ano din eh. Sa ilalim ko nakuha. No? Sabi ko na eh. Ang hirap ng lay eh. Oh no! Go! Ang bagal nga. Sobra. Bagal, sir. Akala ko nga rin bibilis na pagdating dun eh. Ha? Ano pa po, isang cup lang. Isang cup. Wow. Wow! Birdie? Ha, par. Ah, par. Nice par. In the hole! Ayaw talaga. Double. Tama no? Double. Shit. Di ba bogey ka lang? 1, 2, 3, 4, 3 on 3 putts. 6, 3 on 3 putts. Bad trip. Baka over tong club ko eh, pero eh kanina pa tayo short eh. oo nga eh. Ay, sampal. Nailang ako dun sa ano. Saan? Meron dyan na nakaangat eh. Okay. Hole in one. Ay, na-chunk. Behind Abot ka? ako. Abot. Grabe yung behind. Meron nga nakaangat. May nakaangat eh. Doon ako nailang eh. Nakaangat yung lupa. Kaya tinaas ko yung club. Ay, muligan ako. Kasi ninth hole na eh. One back, one front. Sige, muli ako. Oh, short pa rin. Bunker. Grabe. Ganda na ng kuha ko eh. Ganun kalakas yung wind. Gitnang-gitna oh. Short pa rin. Grabe. Ang lakas ng hangin yata doon. Ay. Ang kapal. Ano ka pa? Plug lie. Oy, wow. Shit. Hirap niyan. Matigas ba? Tigas. Matigas eh. Wag mo masyado i-open.
Feeling ko mabobola ko to. Uy, nabola nga. Fight. Sit! Sit! Ay, Yung nabola lay nga. parang ano eh. Kailang eh. Malas ko lagi sa bunker. Ay, sobra. Sit! Lakas! Right edge or right? That's good, that's good. Right edge or right in? Kulang. Kainis. Pat ko na. Lagi akong short ng konting-konti. Kasi dito dapat ang landing, di ba? Okay. Sayang. Wow. Wow. Yes. Thank you. Ano nangyari? Right in binigay ko. Minamadali ko yata. Okay. Go. Oh! Triple. Uy, triple ka? Ay, nako. Ay, shot. Sakto na naman yung cut eh. Sakto. Yeah. Ay, shot. Alright. Thank you. 10. I am at 12 over. Which sucks so bad. Nice. Ah! Ano? Safe? Safe, safe. Bakit ko nakakat? Ano mga problema? Nice. Good out na yun. Nice one. Okay. Thank you. Okay, ay par 5 naman pala eh. Sana Oh. kaya ko na yun doon. Ay, short par 5. Mm. Sana kaya ko yun doon. Saan mas okay dito? Kaliwa, kanan? Kanan. Ay, naku Oy! ka. Wag. Sit. Oh no, gumulong. OB Pero, yun. Hazard. Muli. wow. Ay, shot. Baba. Layo pa ng gulong. Baba eh. 110. Nice shot. Ah, pati yun nag-cut. Good shot. Di ko alam ba't nag-cut yun. Okay lang yun. Pero okay lang. Maganda yung kuha eh. Pagod yung init. Oo nga eh, solid. Solid. Iba yung init din dito sa San Pedro. Tama. Ano 40? 40 yard shot. Kick left. Oh, nag-kick right pa. Doon pala ako naka-aim. Okay. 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 Go! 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 Oh, nice. Okay. Birdie chance. Oo nga, no? Pwede palang mas sa left pa, no? Oo nga eh. Ako rin eh. Oo nga eh. Binagyan ko sa right. Ako rin eh. Dapat pwedeng halos dun na sa may ano, sa flag. Pin out na lang natin mamaya kasi nakabaluktot yung ano eh. Oo, parang loob nun. Sit. Nakabig ko ba yun? Yes, please. Grabe. Shit. Pating double, no? Ha? Tama ba? Yung loob ng dumi, no? Tapos medyo mabagal, no? Oo, par 5 na pala. Regular. Ah, shit. Ba't dinikit ko na lang yun? Go! Go, you son of a... Sayang. Ah, that was the line. Sayang, nice par. Thanks. Birdie san. Ah! Take mo na yan. Thanks. Double. Oo nga eh. Ah, Kulang. hindi ko ma-shoot yung mga putts ko.
Cut, cut, cut. Yeah. Ah, hindi, pero parang maganda nga yata dun. Oo, mas maganda yung pwesto dun sa ano, no? Good shot. Go, ball, go! Ah, short. Okay, sa magandang kuha lang. Behind yun. Nice shot. Oy, ganda. Short? Short pa rin eh. Nice Ayun. shot. Short pa rin. Tumigil. Hindi ba pumatong? Pumatong pero parang Okay nagbite na yun. Nagbite eh. Hirap-hirap ipatong nito. Pero okay lang. Thank you. Ang lakas talaga ng hangin. Ay, ay, ay. Parang bunker. Oh, yun. Ayun. Ayan. Alright, so I made it on. Parang mas gusto ko pa sa fringe na lang tayo. Ang hirap nitong putt na to eh. Lagi akong malinaw. Ay, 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 ay. What was that? Na-scoop, no? Go mo. Go mo. Hop. Save bogey. Sobrang bagal, no? Go. Get up, get up, get up, get up. Get. Grabing bagal talaga, oh. Parang feeling ko nga sobra-sobra pa yun. Kulang pa. Grabe. Delikado ba yung par ko? Uy, grabe. Bagal pa rin pala dun. Kinain nung ano. Sige. Oh, Okay. si bogey. Ito, tatapangan ko na talaga. Yung bahala na. Go! Take it. Bogey! Mahirap yung pwesto nung ano mo dun. Oo nga eh. Ah! Ah. Pinag-draw. Uy! Oo. Bunker. Naku, mukhang matigas yung bunker na yun. Alright. Hole number 12. Hindi na solid. Par 3. Nice shot! Go mo. Hole in one Fade muna! mo, fade. Fade Fade. right! Fade. Ay, Uy, sobra. sobra. Sit! Sit! Sobra! Hindi nag-cut eh. Dapat choke. Dapat chinuko or dapat kinat ko pa ng sobra. Okay, Drew hitting for his birdie out of the trap. Oy! Shoot. Alright. I freaking flew the green. I'm right here. Sobra-sobra pala yun. Sabi ko na nga ba eh. Nagdududa na ako eh. Pero kasi kung 5 iron, baka short. Pasok! Uy! Sayang. Nice par. Ay, bogey pala. Thanks. Kaliwa ka. Sa may Shadow. shadow. Bogey. Ano ba to? Mabilis, mabagal? Go, go, go! Kulang pa. Sayang. Alright, for my par. Ano? Right inside lang. Right in. Ito na yun. Nice. Thank you. Okay. Okay. Nice, nice. 8 par there and Drew made bogey, I think. So, I'm still, what, 15 over, I think. Par Bogey save? ka? Oh, bogey ako. Par save ka, no? Oh. Nice. Ay. Ayos yung feeling ko sa putter eh. Yung, Ganda nga ng stroke. yung speed, pero yung line kasi hindi ko lang. Hot. Solid. Pero mo ako, Kuya Andrew. Wala ako yung tiko. Okay lang kanan, no?
Hakto. Nice, lumusot. Thank you. Nakuha ko rin yung start line na gusto ko. Oo nga eh, dito sa may left banda. Alright, I have 120. 120, no? Good swing. Nice shot. Nice. Ay, parang sumobra. Parang sobra. Ba't ganun? Pag nag-a-adjust ako, sobra. 8 ba ginamit mo? Oo. Ay, sobra talaga Dapat yun. pala nag-choke ako. Ay, Uy. sit. Shit. Uy. Na blade. Parehas tayo downhill putt. Hirap nun. Hirap nun. This is a freaking putt. Mabagal dito pero bibilis dun, no? Pasok ko lang to dun sa circle, okay na to. Nakuha ko na maganda eh. Sit down. Sit, Oh. sit. Wow. Buti pala Wow. Ganun din binabala ko Wow. gawin. Sobrang bilis pala. Natakot tuloy siya. Oh. Lapit na lang natin to. Sa atin naman kulang. Natakot ka siguro. Oo, grabe yung kanya eh. Pero parang, oo nga, layo pa nito. Wow! Take! Bogey. Bogey? Lipat to, bogey. Doon ako sa dumi, sir. Isang dumi. Ayan. Ito? Yan. Mabilis to? Hindi po. Regular lang? Apo. Doon na yan banda sa harap sa bibilis. Sit down! Uy! Wow! Ang bilis naman dito eh. Oo nga eh. Yun dun, mabagal dun eh. Kaya ako nilakasan eh. Pero pagdating dito sa dulo, may bilis Doon pala. na bibilis. Grabe. Shit, grabe to. Hirap nito. Right inside, sir. Okay. Kaso yung pin, Oo nga eh. Nice bogey. Good bogey. Okay, bogey lang. Safe bogey. Grabe yung putt. Wala, 3-putt territory talaga Kaya yun sa nga eh. atin. Whew. Yun yung ano ko ngayon eh, yung 100 yards and below na hindi ko pa nalalapit sa ano, sa pin. Yun ang kailangan ko i-improve eh. Wala kasi tayo mapag-practice nun. Oo nga eh, kaya nga eh. Wow! Sakto lagi yung cut. Boom. Grabe oh. Nice shot. Yeah! Ako rin, doon na ako sa bunker mag-aim. Oh Uy, no! patay. Patay! Nako, OB yun. Pero sa right ka nag-aim eh. Sa right ba ako naka-aim? Oo. Ano daw yun? Sige, isa pa ako. 4-4. One more ako, one more. Yun, dumiretso. Na-behind ko ako. nga eh. Pero lakas pa rin. Layo pa rin. Ayos. Alright. Shit, wala na akong muli. Ako rin eh. Kanina pa nga ako fighting ng walang muli. Diana, ano mas gusto mo? 7 o 6? Dali na lang natin. Sige, 6. Behind ako. Ang pangit nun. Okay lang. Downwind. Yun. Ay. Ba't tayo mag-draw? Kick left. Uy, Ayaw nga mag-draw, no? Tsaka baba ng flight. Oo nga eh. So, ano ba ibig sabihin nun? Pero solid ba yung kuha nun? Hindi. Ay, hindi. Kanina pa eh. Pero hindi ko alam saan ko siya nakukuha. Kung toe ba o heel.
go! Ayun lang. Ah, shit. Anong nangyari? Anong nangyari? Pangalawa na yun. Tapos mabagal, no? Ganda. Oh, tam. Nice, okay. Alright. Or birdie. Lakas. Sit. Ganda rin, no? Sit. Uy, free read. Bilis, no? Nakabaluktot yung Ako na. ano. Sidewinder. Wow, grabe. Clutch. Nice par. Save par. Agod. Okay. Nice one. Good bogey. Okay. Save. Sige, ako na. Ay. Save bogey. Okay, so I am now 17 over. Shot. Yes. Solid. Okay, Thank dun din ako. you. Copy paste. Nice one. Okay. Okay, nice. Ayos. Mas malaki pa nga yung left na aim ko eh. Kasi feeling ko baka lumabas pa eh. Sa akin, akala ko, hindi babalik. Sabi ko, pag di babalik, patay. Solid yung cut nung sa'yo, laging sakto eh. Ayun nga eh. Tansyado na eh. Drew for his second. Uy! Wag. Oh, no. Ayun, safe. Uy! Konti. Shit! Tumayo ako eh. Crap. I was trying to cut it, but I don't know. I think I looked up or stood up. Alright. After I top that one, I need to hit this one good. I have about 190 yards uphill with the wind. I'm gonna hit a hybrid. 4 hybrid. Just hit a good one. Stay down. Diretso na, no? Wow! Nice shot! Nice! Nice. Bitingin pa. Woo! Ha? Ay, nako. Yung Okay hole 1 ko lang talaga yung sumira sa akin. Ay, hindi. Saka yung minuligan ko na par 3, no? Sama, ano? Alright, I'm on the green and Drew is hitting for 3 as well. Go! Uy, short! Short! Oo nga. Ang ganda ng ano yun. Na short. Short. Yung sa'yo, ganda eh. Oo nga eh. Pating bird yun? Oo. Nice. Sakte. Baka makaisa. Sana. Kaso mukhang gumulong pa sa taas eh. Ganun. Ayos. Sobrang bilis nito, ano? Tatapikin ko lang. Okay. Go! Uy. Pero okay lang, uphill putt. Hindi na umabante. Kaliwa ako dyan po. Kaliwa. Meron. Tapik lang, no? Opo, tapik na. Ilong pa tayo. Ay, Longest spot ka. Pwede nyo Sana diretso ma-shoot rin, mo. sir. diretso. Oo. Basta tapik lang, no? Opo. Patayin ko yung brake. Go. Go! Sige, go! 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 Sayang long. Bumaba Uy, pa. tama! Grabe.
Tap, tap. Illegal pin eh. Nice par. par. Good Thank par, you. good par. Thank you. Grabe yun. Lumabas pa. Lumabas pa ng Pin out na circle. lang. Go! Uy! Parang bumagal Oh, dun eh. wala, kulang. May dinaanan. Bogey, bogey. Ayun. Nice. Bogey. Bogey. So ano ka na? 11? 11. Ako ba? 17 pa rin ako. 17 minus 9, 6. Ah, lamang pala ako sa'yo. Oo, lamang ka pa. Lamang pala ako. Pero, sakto, 4 holes. Oo nga, no? 3 3 holes. na lang pala. Ah, okay. Nakakuha ka Ayos. ng isa dun eh. Oo nga eh. Oh, solid yung shot ko. Okay. Bombs away. Last 3 holes. Oy, ay, ay! Far! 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 Boom! Safe daw, safe. Good swing. Nice shot. Thank you. Yun, na solid ko yun. Oo, ang ganda nun. Yung ano, baby fade. Oo nga eh. Power fade. Mabawasan na naman ng chance yung ano kong birdie. Draw. Ayun, safe. Okay. Ilang yards? 150s. Wala namang hangin. No? Parang okay, sige. Hindi naman. Sige. 7. Uy, shit! Nabola ko. Sama nun. Bale, okay lang. Chip na lang, chip. Wow, ganda nun. Wow. Nice. Nice shot. Go. Shit. Hina. Sabi ko na eh. Sabi ko na short eh. Ay, nako. Pating par, no? Oh no. Ganda nun ah. Flin up Oo mo. nga eh, medyo clean up ko. Ganda eh. Para mag-stop dito. Pating ano ka? Pating par. Ganda ng drive ko eh. Ano ba yun? Kanan to, no? Charge pot na. Sige. Uy! Take it. Short pa rin yun. Take it. Pogi. Yes, please. Short pa rin yun. Kala ang ganda rin. Nice. Ganda nun sa GoPro. Sakto yun sa GoPro. Par. Par. Sakto yan. Na-save mo pa. Nice save. Ko pa yun. Buti na lang niluwa yung bola ko dun sa ano. Oo nga eh. Ang ganda ng drive ko. Bogey pa ako. Please. Solid yun. Solid. Parang Asya. sobra-sobra yung... Game na raw, di ba? Okay. Oh, yun lang, di pantay yung lupa. Nice shot. Ganda. Perfect yung fade. Okay, thank you. Sana makabawi ako. Kanina ang ganda ng drive, ang pangit nung approach. Okay. Baka ma-behind lang ako dito eh. Draw. Sit! Ah, pasok. Pumasok. Doon yata ako naka-aim. Ang layo pala ng aim ko. Pero okay lang. Aabot pala. No? Aabot kasi. Kung dumiretso. Free drop yun. Ah, oh, may stick eh. Oh, go! Taray. Come on. Go!
Okay lang. Kanina ko pa natatop ball yung mga irons ko. Go pa, go! Kanan. So may camera ko. O sobra Shadow yun? lang, sir. Gitna nun. May camera sa kanong flag. Yes po. Pwede. Lalakasan ko na. Lakas. Sit! Sit! Ala ka! Sobra pala! Nako, ang hirap nung return chip mo dun. Dapat short. Plinay mong short. Sabi ko pa naman lalakasan ko na. Hindi, dapat plinay mong short kasi tinan mo yung return shot mo. Oo nga no, downhill pala yun. Oh no. Hirap. Baka magkalat pa ako dito. Ang hirap nung return Ano ba shot ako mo. dun? Thank you. Playing bogey? Tayo, Ay, ano? playing. 1, Save 2, par 3 pa tayo, lang save yan eh. par. Ay nako. Kakalat. Kaliwa, sir. Oy! Ah, Di ko nga alam eh. okay. Chip ko ba? Dadaanan ko yan eh. Oo, sige. Tingin mo. Okay, okay. Baka kasi ano, sir eh. Mabola o mapalakas eh. Eto. Ganun na rin. Kung saan ka Magkakalat. confident, sir, dyan Magkakalat na rin ako eh. Nice! Yun. Nice! Sit. Stop, stop. Sit! Grabe! Playing Ah, double. Wow. Shit. in the Ganda. hole! Uy, Nag-break nag-break. sa dulo! Nag-break. Nag-break sa dulo! Ang laki bigla dito! Akala ko sure na eh. Bogey, bogey. Charge pad. Anong diretso na? Ay, kaliwa. Thank you. Dahil paano nung Ano na lang, out na lang natin, out. Baka magkalokohan eh. edge pa ako, sir. Okay. That's good, that's good. Triple! Oh no. Shit! Wala na talaga ang pag-asa manalo. Pero ano na ako, kung 18 plus 3, 21 over na ako. 21 plus 72, 93 na ako. Okay lang yan, maganda pa rin yun. Sakto, poop. Ano tayo? Ay, ilang ka? 20? Oh, all square. All square. Last hole. Ayos. Kasi Nice. 12 ako eh. So tama, 9 yun. Sakto. Napaganda pa yung laban pala. Sakto pala yung 9 strokes lang. Oo, sakto lang yung 9. Nag-triple pa ako. Course management na lang yung sa'yo. Oo nga eh. Papalo ka na? Sige. Pwede na no? Hole in one. Let's go, hole in one. Oh my shot! Hole in one mo! Kahit alin dyan! Oh, short! Uy, short. Oo nga. Ano yun, 5? 5 iron. Yikes! Solid Ang ko yun. ganda na ng kuha mo dun. Sayang. Oo nga, akala ko. Ganda ng linya eh. Grabe ang lakas ng wind. Na solid ko rin yun. Grabe. Grabe ang lakas ng hangin. Thank you. For the par. For the par and the cup. Nag-bite ano? Ito sir, didikit ko para sa inyo. Isang bola lang ako sa kaliwa, sir. Paakyat. Okay. Okay. For the birdie. Go, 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 go. Bola. Uy! Okay, okay.
Okay. That's Para legit lang. For the cap. for the Nice cup. Okay. Nice spot. Thank you. Right. Nice par. Good game, Nice. good game. Nice game. Nice meeting you. Good game, good game. Nice game, nice game. Nice game. So, kita na lang tayo dun, sir, sa booth. Ano kayo, shower pa muna? Shower muna Apo. kami, oh. Tapos magkita na lang tayo dun sa ano. Alright. Nice game, good game. So, that's a par for Mr. Bobot. Later, we will give him a cap. Nice one, nice one. Nice, Langan, nice. 93. 90... Ano nga ba ako? Oh, 93. So there you have it. We ended a match all square. 9 strokes was the right call. Leave a thumbs up if you want to see a rematch. Again, huge thanks to 3 Strokes for making this video possible. Head on over to 3strokes.ph and go check them out. Thanks for watching. See you next week. Peace.